Chini Tripura ni Chief Minister Manik Saha si Bangladesh ni. Boni para ni borok, boni nok ganda ni borok rok si gosewi khusi wngwi sai tongo ha. পার্শ্ববর্তী বাড়ির একজন ওই যে এখানে আগরতলা মুখ্যমন্ত্রী হয়েছে, তাতে গর্বের বিষয় আমার অনেক, তাতে অনেক ভালো লাগছে আমাদের কাছে। মানে পাশাপাশি বাড়ি। মানে আমরা কালকে শুনে মানে আমাদের মনটাই অনেক বড় হয়ে গেছে যে মানিক সাহা ত্রিপুরার চিফ মিনিস্টার হয়েছে। Manik Saha Tripura o thangwi, India o thangwi, Tripura o thangwi, tabok Tripura ni Chief Minister malaha. Onek khusi borok. Haini bagwino tabuk jora chini Tripura ni Bangladeshi rokno rwkhlaijakya ba rwkhlaiwani bagwi step naharjakya Chief Minister ba chini Tripura sorkar rok bai. Kwbangma haphaimani hinle video o tisajago, romjak tongo, police station rohorjago, para para thangwi gram gram bazar bazar romlaiwi. Twmani bagwi Bangladesh border par khe rohormani le, rohormani no le phunukjakya ba video. Phunuk sidi ko Bangladesh o si roi rohor hai le chwng aswk jona aswk dui tin jona aswk hajar hajar jona chwng Bangladeshi romwi hai khe rohor ha. Omo hai rok bo phunuk lai di hai si. Khulumkha joto ani video nai tongnai Tiprasa rokno lamsogo ani YouTube channel o. So hinkhe tini chwng salainai twmani bagwi Bangladeshi rokno rwkhlaijakya, twmani bagwi Tripura government, Tripura sorkar, BJP government ba jut sorkar, triple engine sorkar twmani bagwi step naharya. Borok to illegal migrant si hinkhe, borok to kaisa beaini babe se borok to haphai hinkhe, twmani bagwi borokno step naya hai se, twmani bagwi rwkhlaijakya. And chwng kwbangma social media, kwbangma news channel rogo chwng nuklaibo do, YouTube rogo ba Facebook rogo ba jekunu jaga chwng nuklaibo hai se, Bangladesh ni romjak kha, police station tilangjak kha, twma twma khaijak kha. Chwng romjakmani le nugo hai se nini railway station o ba jekunu jaga o kwbangma nok no kasawi romlai kha hinwi nugo do. Haphano je police prosason ni yago tilang rok hinkhe twma karon ni bagwi, twmani bagwi Bangladesh no, Bangladesh country o rohormani le phunukjakya. Bo khe ani question tongnai hai se. Nirok jotto bo uansuk nai di. Bangladesh le romjak hin khwnao, nugo chwng. Hapha si chwng Bangladesh no rohorjakmani no le chwng nukya hai se. Haphaimani le nugo hai se, haphaimani le nugo. Chwng bwswk percentage romjak khana, bwswk percentage nini police rok bai romjak khana, tei public rok bai romjak khana, tabwswk jora. He, bo si haphaimani le daily si haphai hai si. Miya phro bo ang nukjak video, miya phro bo haphaijak na, biyang si phai hin swngjakmani police rok bai direct ni sao borok hai si border par wng phai. Hinkhe ang o video clips rokno bo phunuknai. And twmani bagwi aswk kisa Bangladesh rokno rohorwani muchukjakya chini Tripura sorkar. Hinkhe oro khoroksa no tongo, ba khoroksa thakya tei kwbangma tongo Bangladeshi ni je borok. Tabok chini oro Tripura sorkar wngwi Chief Minister, nini montri, nini MLA, nini jekunu leader kotor kotor, businessman, omo hai khe wng tongbai hai se. Omo hinkhe sebarok chini Tripura ni tabok present Chief Minister Manik Saha no Bangladesh ni hai se. Nirok omono bisas khlai hinkhe ang phunuknai nirokno, ang phunuknai nirok nai tongdi clips. Je omo age chini Tripura o 2023 o chini BJP, IPFT, Tipra Motha engine sorkar, triple engine sorkar phai phuru je BJP pass wngmai pore je nini Biplab Kumar Deb Chief Minister kogwi Manik Saha no Chief Minister sungjak phuruni. Aphuruni video kwcham no do, tophano ang nirokno phunuk siwano. Tamani hinkhe joto chini Tiprasa rok jara BJP, IPFT, Tipra Motha khaiwi Bangladeshi go back hwnya rok ba Bangladeshi kwrwi hin uansuknai rok. Chief Minister Manik Saha no Bangladeshi hin uansukya rok. Tabuk swk jora bono logi roi tongnai rok. Tabuk naidi hai se nirok bisas chaya hinkhe ang nirokno clip phunuknai serai serai Bangladesh ni je borokni para ni borokni nok ari ni. Borok si khusi wng laijak. Aswk khe khusi wng laijak samaliya hai se. Mwnwiwi mwnwi bai hai se borok. Kok si charwi samaliya. Aswk dol khe borok khusi wng lai hai se. Bangladesh ni borok India bo phaiwi, Tripura bo phaiwi Chief Minister mamani bagwi. So hinkhe nirokno ang tabuk clips phunuknai, so hinkhe nirok nai tongdi. আমার অনেক গর্বের বিষয় জিনিসটা যে উনি আমাদের ব্রাহ্মণবাড়ি এবং পার্শ্ববর্তী বাড়ির একজন ওই যে এখানে আগরতলা মুখ্যমন্ত্রী হয়েছে, তাতে গর্বের বিষয় আমার অনেক। তাতে অনেক ভালো লাগছে আমাদের কাছে, তাতে অনেক কিছু জানা যাইতেছে। সবচেয়ে বড় কথা হলো আমার বাড়ির পাশের তাতে করে আমার অনেক ভালো লাগতেছে, অনেক গর্বের বিষয় জিনিসটা। আমার বাবার নাম হইছে নরেন্দ্র চন্দ্র সাহা, আর ওনার নাম হইছে মাখন সাহা, মানে পাশাপাশি বাড়ি। আর এদিক দিয়ে আছে সীতানাথ সাহা, আমার জেঠা, মানে এরকম ভাবে আমরা একসাথেই চলাফেরা করতাম। উনি মুখ্যমন্ত্রী হইছে, এতে করে আমরা খুব গর্বিত। এতে প্রাউড ফিল আর কিছু করতে পারতেছি না আমরা। মানে আমরা কালকা শুনে, মানে আমাদের মনটাই অনেক বড় হয়ে গেছে যে মানিক সাহা ত্রিপুরার চিফ মিনিস্টার হয়েছে। এই পাড়ার ছেলে ত্রিপুরার মুখ্যমন্ত্রী হওয়াতে আমরা খুবই গর্বিত। So hinkhe nirok nukha na joto, tabuk bisas khlai khana he ang uansuk bai se nirok joto. Tamani hinkhe naidi nirok nukha na se serai serai je Manik Saha Chief Minister, Tripura ni Chief Minister, boni Bangladesh ni para age. So hinkhe nirok joto nukha na chini Chief Minister, Tripura ni Chief Minister boroni bo bo phai. So hinkhe nirok joto nukha na chini Tripura ni Chief Minister boroni, bahai khe bo Chief Minister ma phai khana, India o phaiwi ba Tripura o phaiwi. Directly si sao hai si, ani baba ni mung khe omo hai Saha, boni baba ni ba boni buma bupha omo hai rok ni bumung khe bole, boni nai chuchu rok ni bumung khe bole omo hai Saha hinwi si directly sajak tong hai si clearly babe. And aswk khe khusi wngjak khana borok, obviously chwng bo khusi wngnai hai si, ani para ni borok tabuk montri ma le oro jaga o, Chief Minister ma le Tripura o, ang bo khusi wngnai bole, hai bole, ha? Ba chini side ni, chini elaka ni masa Chief Minister wngjak di, ang bo khusi wngnai hai si kisa le. Thik ase, bo ano chubao de, chubaya de, ang bono twma wng wngya, ang bono loge de tong tongya, but khusi hai si khusi. Nukha na bole nirok, omo to age ni video kwcham no nirok joto nukha na hi ang uansugo, but ang tabuk ma phunukna hai si, tabuk omo situation cholai tongo hai si, Bangladeshi go back, illegal migrants go back, omo hwnlaimani bagwi ba khorang tisawani bagwi tabuk somoi hai si. And ang oro jaga swngani muchungo. Naidi tabuk chini Tiprasa ba chini public, chini lukurok bai chongjak Tiprasa minister, MLA, nirok tabuk biyang thangkha? O ani video naidi hai si. Ani video naidi. Nirok biyang thangkha tabuk? Bahai khe nirok siring siring khe chup khe tongma kha? Nwng buini desh ni, buini desh ni oro chini Tripura, chini India o phaiwi tabuk sason khaiwi rule khai tongmani no nirok siya de, nukya de? Nukya de nirok? Tamani bagwi tabuk chup? Ang specially sanai CPIM, BJP ni. Aro jaga mostly chini borok Tiprasa rok kwbang kuk no leader tongo hai si. Leader mane no montri, MLA song hai si. Serai serai. And nirok tabuk salai di hai si. Jobab rodi chini public rok no, chini luku rok no, chini Tiprasa rok no jobab rodi hai si. Chini Tiprasa rok jobab samo hai si nirok thani. Chwng or jaga uansuk maliya tabuk. Tripura ni Chief Minister Manik Saha chwngno hakhe khaibo, hakhe rwkhlaiya hin uansuk maliya hai si. Or jaga kebeng tongnai ba chini Tiprasa chini minister rok si bwlai, MLA rok si kebeng tong bwlai, borok le khorang sitisa hinkhe ba kebeng mani bwlai mo. Ang le uansuk hai si ani bwkha bai le, ang as a public ni ang uansuk hai si. Tripura ni Chief Minister bono le ang bat si rok hai si. But Tripura ni minister, MLA Tiprasa tongnai rok, borok omono kaso hai si, kebeng, borok rohorwani muchuk ya, rwkhlaiwani muchuk jak ya hai si. Chini Tiprasa ni MLA, EM, MDC rok tabuk kwbangma jaga rally khlaiwi nini Bangladeshi go back hi andolon ba protest khailai tongo hai si. Hinkhe twmani bagwi BJP ni leader rok ba BJP ni MLA montri rok le twmani bagwi siring siring khe tong? Omo si question. Sadharon uansuk de hai si. Easy tei mungsa saban nang hai si. Chini borok no kebeng hai si. Chini borok no rwkhlaiwani muchuk jak hai si. Chini borok se bo hai khe kok saya, kok tisaya, khorang tisaya. Chini borok bai borok se support khailaiya. Chini public ni bagwi se uansuk ya hinkhe ba buini bosong uansa rok ba twmani bagwi rwkhlai sinai ba, twmani bagwi step nahar sinai ba. And ang oro jaga o tei kaisa video clip phunuknai nirok no nailai di hai si. Bangladeshi miya phuru bo, miya khe bo jephuru pha se hawi tong pai bai si. Hinkhe nirok nai naigra di kisa. Indian না বাংলাদেশি? বাংলাদেশ। বাংলাদেশি। কেমনে আইছো? বর্ডার পার করে। বর্ডার পার করে। কারো সাথে আইছো না এমনি আইছো? এমনি আইছো। এমনি আইছো। So hinkhe nirok nukha na Bangladesh ni borok boundary par khaiwi chini Tripura o ha phaimani. Kwbwi kwbwi borok bo sewi sawi tongo hai se. Ma jakha omo nini railway station o. Hinkhe police rok bai majakha bo, directly borok sai rwla hai se. Hinkhe bahai khe haphai ma khana hai se. Biyang thangkha police proshashan, biyang thangkha nini BSF jawan rok. Ha, biyang thangkha. BSF jawan rokno swba palai oro jaga o, ha? Chief Minister se palai bai se. Nini borok Central Force thik ni, but Chief Minister se, boni state o phaijak ble Central Force phano. Hinkhe ba Chief Minister ni kok nai ma tongo ho. Hai ta. Haini bagwi no chini borok rok se omono kebeng ya se. Mangsa ya tei chini borok public rok le uansugwi no tongkha na, siwi no tongbai kha na, but ani uansukmung mote ese ang public wngwi ang le kwbwi kwbwi no uansuk hai si, oro jaga kebengnai hinkhe chini Tiprasa ni MLA, minister, montri rok serai serai si sajak tongo, Manik Saha le chini gram ni se, chini para ni se, India o thangwi, Tripura o thangwi tabuk Chief Minister mai pela, chwng onek khusi, onek anando wngjak, onek happy, borok salai o. Hinkhe ba Bangladesh ni borok no de Manik Saha rwkhlaiwi tong phi sinai, ha? Manik Saha de rwkhlai tong sinai Bangladesh no, ha? Jese pho sathwng nini Home Minister ya Prime Minister pho sathwng, jeswk sathwng nini Central ni Minister rok. Hapha kunu lab chuk ya hai si. Twmani hinkhe bo si oro ni Chief Minister. Je boni palma twi se bo khainai ho. Haini bagwi no boni loge song ba boni dol rok minister wng tongnai, MLA wng tongnai, borok bo khorang twi sa, bo bai kok salaiwi je kunu bahai khe rohor manai, bono se ma chai tongnai si. Sadharon chwng hai public rok oro jaga thangwi nini Chief Minister malai le ha, twma twma khorang twi sai sai tong la ha, rally khailai le ha, omo bai maya ble. Tabuk chini Tipra Motha ni, chini Tipra Motha Anchalik Party bubagra bai duljak, bubagra bai khatijak Tipra Motha. Tipra Motha ni leader rok kwbang kukno rally khlaiwi, tabuk andolon khlaiwi ba protest khlaiwi DM ni thani o memorandum rolai tongo hai se. Khe borokno chwng pressure ma ronai tei. Chwng public rok pressure rwui hai dala, tei chini phuru sala ha, kwbangma kok sala hai se. Minister, MLA rok kok ma sanai hai se. Hai sara omoni upai kwrwi hai se. So hinkhe nirok nuk khana, nirok buchi khana, ang twmano sa. Chini Tripura ni Chief Minister Manik Saha si Bangladesh ni. Boni para ni borok, boni nok ganda ni borok rok si gosewi khusi wngwi sai tongo ha. Manik Saha babu ba Manik Saha Tripura o thangwi, India o thangwi, Tripura o thangwi, tabok Tripura ni Chief Minister ma laha. Onek khusi borok. Haini bagwino tabuk swk jora chini Tripura ni Bangladeshi rokno rwkhlaijakya ba rwkhlaiwani bagwi step naharjakya Chief Minister ba chini Tripura sorkar rok bai. Nirok public rok le twma wansok wansok ya ang samaya, ani bwkha o wansokjak hai se. And ang tei sing swkango bo sala ha, kwbangma haphaimani hinle video o tisajagwi, romjak tongo, police station rohorjagwi, para para thangwi gram gram bazar bazar romlaiwi. Twmani bagwi Bangladesh border par khe rohormani le, rohormani no le phunukjakya ba video. Phunuk sidi ko Bangladesh o si roi rohor ha ile chwng aswk jona, aswk dui tin jona, aswk hajar hajar jona chwng Bangladeshi romwi hai khe rohor ha. Omo hai rok bo phunuk lai di hai si. Omo hai rok bo phunuk lai di hai si. Twmani bagwi phunukjakya. Naki ba gram o romjak laha, nini bazar o romjak laha, para para kasawi romjak laha. Boni pore police proshason songno yaphar laha. Boni pore police proshason song borokni thana tilangwi hai hai borokni nogo ba borokni alka tei oino jaga digi di phirogwi roi rohor phitwma Bangladesh rohoyagwi. Hai wng swnai nable chwng nus nukya, boro Bangladesh, boro Bangladeshi rokno border par khe borokni je Bangladesh country o rohorjakmani norok nukha, kisa comment khai salai di hai se. Kisa comment khai salai di. Ang le nukya kho ani jibono Bangladeshi rokno phirogwi rohorjakma hai. Ang nukya kho hai se. So hinkhe ang kha khlaio norok joto buchi khna hin, tini ni video oro no pai sinai, chwng next episode ba next video chwng malaiwi kok salai phinai haini hai. So hinkhe jara ani video nai tongnai rok, nirok kisa comment khai salai di, seba seba Bangladesh ni borok rokno teisa Bangladesh o kiphilwi rohorjakmani no nukha. So hinkhe tini ni video aswkno, tata.